Kan ni stoppa? Ik ben aan het filmen. Pa-stopin mo ko, paano ako nagkakamera? Wala, no kinikir. Nok, huwag kayo iyak. Ayoko nang umiiyak. Hindi ka pa naman nasasaktan eh. Ale, Dumar. Even growth. Emery is bigger, ha? Oh, see? Okay. Duwen, knock in Duwen. Okay, wacht. Else Emery Duwen. Ja! Emery ook, Duwen. Dat is hard genok, ha? Tama na yan. Alek Emery, harder. Ik weet niet waar ze zijn daar. Nagkakakayata sila eh. Ayun sila oh. Hey, Maure, what do you lead there? Tumatay ba kayo? Opo, tumatay daw. Tumatay sila. Nandun sila sa gitna, tumatay sa mga damo. Hindi makita. Ay, sorry be, Duwen, okay. Tapang mo, Duwen pa. Sige, Duwen kita na mabil. Duwen, das Duwen. Oh. Ako din kay Emery, konti lang ako eh. Wak, Ernst Emery. Wak ta. Hawak ta. In, 3, go. Okay, Inuya. Come. Ang kulit to. Nakikita na ako sa beko ah. Sa bike ma. Eh, siyempre, yep, di ke bike ha. So, als pap, ja. Yep, hindi ke bike ya. Hello. Si Ate Darlene lang may Dickie Boy. Duwen, yeah. O sige, hindi ko na itutulak anak, sorry. Ikaw nag-aas, tapos ngayon wag na. Duwen op ni Duwen. Emery, Duwen op ni Duwen. Duwen. Ja, ik beslis. Jawel, Duwen. Jawel, Duwen. Jawel, Duwen. Tas kinok ka? Yok, Duwen. Yo, ya. Okay, sorry. Baka nga naman malaglag ka. Dastok ni Hog? Dastok ni Hog? Dastok ni Hog. Dastok ni Hog. Das ni Hog. Hindi yan mataas. Hindi yan mataas. So, okay, ni Merdiwe na. Is ginok ka? Nadat is ginok ka? Doon na tayo sa basketball court. Si Papa naman. Yeah. Ayun na si Ate Duwen, no? Kale, Duwen Borar. Dume. Dume ook. Tada! Alam mo sa wek? Tara na, sa iba naman tayo, sa iba naman. Baba na Darlene. Sa iba naman, ando tayo sa court. Basket spellant si Papa. And Yuli Gandarlopen. Okay? Kasi malawak doon sa field. Tari kayo. Ole, come on. No is my fourth Emery.
Papa naman. Papa naman. Oh, laglag na si ate, oh. Halika na. Ate, laglag na si ate. Ikaw naman, laglag ka na din, dali. In, 2, 3, laglag. Iwal daw. Iwal da ni kapot dun, eh. What is may ibuhok? Ano nangyari sa buhok mo? Ibuhok. Ikaw, ah, tatlong... Emery, 3 years old ka na, ah. Kulit-kulit mo na. Halika na, 3 jaar. Kom. Ja, ik ben weg, ha. Wale. Ik ben al weg. Alle. Wat wil je nu? Shh, asa na kayo? Maren? Parsay Yuli? Tara, lipat na tayo. Kyle! Asan kayo? Tayo. Ang trip to tatlo na to. Doon tayo sa basketball court. Pag sinusong. Emery! Emery! Dito ka sa bahay mo, hoy! Shhh! Hey! Emery! Lat kuya Kyle dyan! Ira! Lat mar kuya Kyle! Lab na lab mo yan, ayaw mong bitawan. Haya, anong ginawa niya? Kayong dalawa talaga. Pasaway kayo. Ale, bilisan na.